Pak Guru pe setoran dengan bunga tetap berjalan, eh? Pak Guru ingat? Saya ingat ini. Ini bunga ini bukan cuma sekedar berjalan. Saya tahu ini bunga ini so mekar sekali. Mekar bersaing ke ibu yang kaya raya. Di Pak Guru Irsan ini, oh, setiga bulan kita ada cari-cari. Dia kira depe utang kita mo dapa lupa. Orang batagi utang apa? Nggak ada apa. Lah, di mana ngana Pak Guru, ah? Ngana kira biar ngana jauh, ngana kita tidak mo dapa? Oh. Cepat Pak Guru, mari. Tidak ada uang bastor akang, Pak Guru, ayo. Sini apa, sini apa? Eh, Pak Guru, Pak Guru. Eh, Pak Guru Irsan, mau lari ke mana? Eh, jangan lari, jangan lari. Eh, awas, eh. Pak Guru. Wuh. Eh, Pak Guru. Eh, mau lari mati, Pak Guru? Hah? Dia berarti Pak Guru jaga pikir, Pak Guru pe utang ini? Hah? Eh, dia bawa pikir kamari mau bayar. So, berapa bulan Pak Guru ini? Enak sekali Pak Guru cuma mau lari-lari jalan, pokoknya Pak Guru harus bayar itu utang. Eh, jangan cuma lari-lari, Pak Guru harus bayar itu utang. Eh, saya ada lari-lari, Ibu, tapi tidak lari-lari kenyataan. Cuma banyak sekali saya pe kebutuhan orang, Ibu. Itu Ibu baku mengerti kamar dengan saya dulu. Jangan batagi di banyak orang bagini. Nah, itu Pak Guru, kalau suka tidak mau tagi utang di banyak orang bagini, bayar tepat waktu itu utang. Pak Guru! Eh, kesalahan teh, kesalahan minuman dulu, oke, cepat! Mau pesan apa, Pak Guru? Kasih akang minuman dulu itu, Pak Guru, ya. Oke. Soalnya itu hati ibu itu so tabakar sekali, talalu panas. Oh, iya. Kasih dulu, Pak, ya. Iya, iya. Eh, kesalahan dengan makanan, ah. Iya, Pak Guru. Iya, iya. Eh, ibu baminum kasan dulu yang dingin-dingin ke ibu, ah. Semoga ini yang dingin-dingin bisa memadamkan itu amarah ibu di dalam hati. Eh, Pak Guru, saya mau minum ini, tapi ti Pak Guru inga, ti Pak Guru pe setoran dengan bunga tetap berjalan, eh. Pak Guru inga? Saya inga ini. Ini bunga ini bukan cuma sekedar berjalan. Saya tahu ini bunga ini so mekar sekali. Mekar bersaing ke ibu yang kaya raya. Sebentar Pak Guru tidak mau makan. Bagaimana mau makan? Setengah mati mau talan, ada tukang tagi di muka. Eh, Pak Guru, enak sekali makanan di sini, Pak Guru, an. Apa ini, sih? Ini sana ini besar lagi, bakar, enak sekali. Ini enak sekali apa? Nice. Sekali. No, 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 no. Anggu masih bisa makan lati, Pak Guru, ini? Ini utang belum ada yang tabayar, kong ini cuma tau makan enak bagini? Eh, jaga pikir utang, Pak Guru. Sebenarnya saya tidak lahap, Ibu, mau makan di tukang orang batagi. Cuman enak sekali ini makanan Ibu. Sedangkan depe kangkung saja, saya tabakar mar enak sekali. Nice. Kalau bagitu pesan akang satu saya. Ini bakas tau kamar kalau mau minta. So itu jangan cuma batagi yang jaga urus. Urus ka sana itu isi perut. Mas, pesan akang satu, Mas. Buruan nikmati ayam penyet di tempat kami. Rasanya yang lezat menjadi sensasi yang tak boleh Anda lewatkan begitu saja. Dengan tiga sambal varian yang membuat Anda ketagihan. Dibuat dari ayam asli yang sehat dan segar, membuat ayam penyet kami lezat dan nikmat. Apalagi ditambah dengan menu tambahan sesuai dengan selera Anda. Ayam penyet Bang Yus rasanya tak terlupakan. Dengan alamat Jalan HB Yasin, depan dealer DFSK, Kota Gorontalo.